Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai saritu ari Minggu 15 ari bulan 1. Begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Atur ti netap ke status rasmi kandang menua atau ke wilayah ungkup Sarawak enggau Sabah deka diperunding ke ba Awam Kaunsil Sempekat Malaysia 1963 MA 63 ti berchairman ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim kena hari lima tu ila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Sarawak enggau Sabah patut diangkat ke nyadi kandang menua baka ke dipasuk ke dalam perlembagaan nitih ke MA 63 enggau Komiti Antara Perintah Maya Numbuh ke Malaysia. Ini adalah mengikut apa yang termaktub dalam uh, perlembagaan kita yang telah mengambil kira memasuki MA 63 dan IGC. Sebenarnya kita wilayah. Sebab itu jawatan Ketua Menteri ditukar kepada Premier. Ia berjaku munyinya lebuh ti dirandau pengarang berita buat program hari nadai berkena ke perengka pengangkut ti diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara bak Padang Merdeka di Kuching. Bajaku dasar Presiden UMNO Maya Awam Besai UMNO kemari. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ke penduduk Sabah ngau Sarawak ukai agi status sebuah negeri tang kandang menua tau ke wilayah dalam Malaysia. Serakop Pemansik Enggau Pemansang Singai Sarawak Redeems nerima agih belanja 3 juta ringgit dari Perintah Sarawak. Agih belanjanya ianya agih belanja tambah ti diberi ngagai palannya ti mega deka ngintu genap 25 tahun udah ditumbuhka. Cek agih belanjanya disuak ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngagai Presiden Redeems Datuk Peter Nansian Ngusi bak pengerami 3 dalam 1 Palan Redeems bak Jalai Kuching Bau. Dulu agi harinya bak jakuk ti dipansut ke ya, Premier Sarawak ngarap ke Palan Redeems oleh terus nyadi palan ngemansang ke Raban Bansa Bidayuh. Palannya megak dekat terus nyadi ke Kelaik penyerakup Raban Bansa Bidayuh dikena nyapai pemujur tajang ngembuan 5 sub-etnik. Ia madah ke Palan Redeems antara contoh pemansang ti tau nyadi ke teladan ngagai Raban Bansa Bukai di Sarawak serta ngemansang ke kandang nur ke ulih digagak nyadi palan dagang temuai. Sama bisi diatur bak pengerami Redeemsnya nyengkawem berjadi ke Kampung Budaya Bidayuh, Gawai Bani Redeems enggau Bub 25 tahun penumbuh Redeems serta Pekit Dayung Sikora atau ke Pekit Pemajik Gamal Ungkup Raban Bansa Bidayuh. Hospital Limbang dekat disediakan enggau unit rawatan rapi neonatal NICU ti berega 5 juta ringgit. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke pengawak ngagak palannya diatu agi bak renggat ngagak langkar. Dari segi kemudahan pula uh, pada tahun lepas telah pun dibina 4 buah uh, apa nama uh, ICU. ICU bagi orang dewasa lah yang memuatkan 4 katil lah. Dan insyaallah pada tahun ini uh, reka bentuk sedang dibuat, kita menerima peruntukan berjumlah 5 juta untuk membina uh, NICU neonatal, iaitu uh, ICU untuk uh, bayi uh, dan uh, dijangka dalam 12 katil. Ia dirandau pengarang berita pengudah tik nguluk pengerami Malam Apresiasi Sepital Limbang. Tinggal seminggu lagi pengerami Tahun Baru Cina dekat diasai ke Bak Pelilih Limbang. Pengeraminya ke tahun tu mai titik cukup besar ngagai Raban Bangsa Tionghoa laban ti ulih nyambut ia antik dibanding ke sebedau tu ketegal pengelekai COVID-19. Di Limbang, pengawak muka mata singa udah dipenyadika Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi Enggau Pemansang Kandang Menua. Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail bak muas rakup Hokkien Limbang. Pengawaknya nyadika kelaik tiap kali dekat nyambut pengerami Tahun Baru Cina. Sama bisi data ianya Chairman Serakup Hokkien Limbang, David Chua Kien Tin. Serembu ianya kandang dur tik manah di gagaknya di Palan Mansik Projek Pemakai Jelu tik berpelasar ke biomas. Kawan Kaunsil Negeri Serembu Miro Simoh madah ke kandang durnya tik semak ngau bandaraya Kuching ngembuan ladang jelu tupik serta ladang sawit di Lunduk. Kalau ia percaya kandang durnya cukup manah digagaknya di ka pemungkal projeknya. Iya mega madahka Sarawak ngembuan mayuh laluh sawit, iya nya palm kernel cake, PLC, ti manah digaga nyadi pemakai jelu tupi. Laluh pemakai nya udah lama dijual ke menua luar lalu enda kala dikena nyadika projek komersial di menua tu. Saya tahu setengah-setengah kilang ini menjual ke luar negara palm kernel cake ini. Kenapa tidak palm kernel cake ini kita proses, kita jadikannya sebagai makanan utama ternakan kita. Iya dipinta nerangka inisiatif Sarawak ti deka ngemansangka ekonomi sekular baka ti dipadahka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena Hari Empat tu tadi. Sebedau nya, Miro bisi ngulu pengerami nyuaka bantu barang dapur ngagai sitak ke dipegai iya ba Kuching Buddhist Society Village di Serembu. Perengka tauka infrastruktur ti chukup ke guna nembiak enggau bala pengajar beguna bendar ngambika sida ransing sereta ngasaika pengelantang lebuh ti ba sekula. Kaban Kaunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madahka perintah endang ngemeratka pasal pekara nya lalu deka bejalaika atur ti patut ngambika pekara pelajar ulih dipejalaika enggau lanchar. Iya madah ari infrastruktur ti bekualiti, bala nembiak sekula mega deka tulihka pemujur ba pelajar sida. To help them to improve the surrounding of the school so that the students can have a better environment to study in. This is my biggest ambition is to help the school, help the children, help the teachers and help the community as a whole. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita lebuh ti ngulu program apresiasi enggau nyuaka anugerah nembiak ke nyulut Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kai Chung sesi 2022-2023 di Bintangor. Bala pemesai ari Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Belanja Pengidup KPDN Sarawak udah dianjung ngagai sekeda palan strategik beserimbai enggau skim rega maksimum musim pengerami SHMMP Taun Baru China ti berengkah sehari tu nyentukka 29 hari bulan 1 di serata menua. Direktor KPDN Sarawak Matthew Dominic Barin madahka palan strategik nya nyengkaum pasar mensia mayuh, pasar tani enggau palan bebelika barang. Matthew madahka strategi nya digaga ngambika atur neritka adat ulih dipejalaika enggau mujur, mutarka sebana ari mensia mayuh sereta neritka atur ngagai orang dagang ti enda nitihka undang-undang. Iya mega madahka strategi nya dikena meri penerang, lalau sereta tangkan ngagai orang dagang ngambika nitih undang-undang sereta bejalaika pengawa dagang sida enggau lurus. Matthew bejaku munyi nya ngagai RTM. Sebedau tu, KPDN madahka lapan bansa barang udah dipasukka dalam skim rega maksimum Taun Baru China tu. Barang nya nyengkaum ikan bawal burak, undang burak, bawang burak, kubis enggau ubi kentang import. Berebak enggau nya, ari ti diperatika kru RTM ba sebuah palan bebelika barang di Kuching, tetemuka orang dagang nitihka atur skim nya sereta ngengkahka tanda rega churak kalas ba barang ti bekaul. Lebih 2,000 iku orang di Bandaraya Kuching bisi enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngelantangka ati ba Padang Merdeka beserimbai enggau program Pagi Nadai Bekenaka Perengka Pengangkut pagi tadi. Mayuh bengkah aktiviti bisi diatur ti dipenyadika Premier Sarawak nyengkaum Fun Ride, Fun Walk enggau Sukan Rakyat. Inisiatif gadung ti diatur sebulan sekali kenyau ditumbuh dalam bulan satu taun nyin kemari diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara begulai enggau mayuh bengkah ejensi perintah, luar enggau mensia mayuh di Kuching. Pengudah ti dilanchar, program nadai bekenaka perengka pengangkut nya diatur dua kali sebulan iya nya ninting hari minggu keterubah enggau ketiga. Kenyau ti ditumbuhka, program nya nerima sambut ti positif ari mensia mayuh ti deka ngatur aktiviti ngelantangka ati begulai enggau diri sebilik sereta bala kaban. Kita dapat jogging ba anak-anak kami lah sebab sik ada kereta nak, so senang lah mau jogging dekat stok, jalan-jalan dekat stok. Yes, tu adalah salah satu program yang bagus lah untuk mendapat kami rasa lah, kami suggest untuk bola mini competition untuk miak-miak main macam ni lah. Dan untuk orang besar maybe run 1-2 km, beri medal sikit. I think it'll be great if we can have it more often because it would introduce a new culture for people to walk or cycle or scoot, use the scooter. So it's great and it reduces pollution. Sekeda tuju program nya iya nya ngurangka asap karbon dioksida sereta nyediaka awak ngagai orang di Bandaraya Kuching ngelantangka ati enggau nyaga rampa menua. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam hormat enggau salam perpaduan, aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.